Başlandı saat dörtte, dörde yaqın saba geldiler üç soldat. Qapıyı urdılar. Evden çıqarıp başladılar, soñ rametli babam çıqqanda bir dene patifonımız vardı i şveynaya maşina Zinger. Oları alıp çıqaydı qoluna. Alıp çıqqanda o qapıdaki turğan soldat, Bile şileri almañız diye tepip, o patifondan maşinkayı taşlattırdı. No, rametli babam çoq netmedi, eve girip, kilimlerimiz bardı az nede, azbarda, evde, olara sarıp, kene qoltuğına qısıp, O neleri çıqardı, alıp kitti, özümizden aldıq. Onda baraklar, ana o baraklara yerleştirdiler bizim eşelonı. Soñ bize Strelka deyler, AK Volgadan sainnet etey etidi, orada eki etajlı evde bir göz ev berdiler. Volga bızlayan soñ bizi gene on qoranta Kelip neler, NKVD, siz kiteceksiñiz Talızin diyen yere, köye. Kittik o Talızin diyen köye. Onda da tolko qışta çanalardan, Volga buzlasa, Volgadan keçip, varısıñ o ta, eki kün kitiysiñ o Talızın diyen yere. Otveti keldi. Otveti keldi, bize izin keldi qaytmaya, Özbekistana barmaya, Tacikistan i Kirgizistan gitmeye o ükümetlere. Nu, bu yanda dediler, Kirgizistanda Oş diyen şeerde Po vaşemu profilü zavod var diye, masle, efiromastliçnıy zavod var diye. Öyle degen soñ biz aldıq yol Jalabata, Kirgizstana Jalabata. Biz bir qartananıñ evinde kvartirada oturıydıq, uzbeçkanıñ. Sabasına, ekinci künü sabasına gelen soñ, babam rametli kiti bazara, dep başlay uzbeklerden sormaya, bunda qırımtatarı varmı diye. Bir-eki neden soray, soñ birden esine kelse, o dey, var dey. Bunda Eskender ağa bar dey. Ayağı yoq dey, cenkte olğan, ayağı yoq. Buhgalter çalışıy, dey. Kösterseñiz onıñ evini maña, dey. Soñ ketirip kösteriyler. Eskender ağa quçaqlayıp alıy babamı, Qırımdan keldiñiz, o yaq, bu yaq diye netip, o Eskender ağalar tap raskulaçivaniye olan vaqıtta kelgenler onda. Qıyın edi. O vaqıtları ana. Bir yerden ev tapamadı, tapamaydıq. Taa bu ev vardı. İyün ayına keldik biz, 74-te. 75-te dekabrniñ 26-sına bizi yazdılar. Evimizi oformit ettiler. Ekinci yanvarda uje men işe çıqtım. O vaqıt girdim pomoşnik ekskavatorça Yaltinskiy karyere. Bunda Yaltinskiy karyer vardı başta. Şimdi de o var, amma Yaltinskiy demeyler oña şimdi. Dizimde kâğıt yazdım, nasıl ettirip balaları netiyler, yazmaya istemeyler. Bütün neyi yazdım, aytqan şeylerini. Soñ arqadaşımdan ekimizdik. Arqadaşımnıñ qoluna da küçük oğlumdı. Onıñ qoluna berdim yazğan şeyimi, i girdi. Kiren soñ başlay arqadaşım ağlamaya, Çto takoye, çto sluçilos, diye başlay soraştırmaya Patehkin. Mana bile-bile mektebe almaylar balaları, diye otvetini berdi. Kak eto tak, Patehkin dey, kak eto tak? Vse deti dolžnı uçitsa, dey. Neten soñ, uspokoytes, jenşçina, dey, vaşi deti uçitsa budut, degen. Езжайте domoy i v rayano vozmöte otvet, degen. Ana, kak raz birinci sentâbrde men balaları alıp gittim de, mektebe, ekisine de ayttım, zatı çıqmañız saqın, dedim. Quvsalar da çıqmañız, dedim. Sınıftan quvsalar da çıqmañız. A, arqadaşım yiberdi rayonaya barıp otvetini bil diye. Ya bu mektep taraftan oğlum keley. No, Enver, büyük oğlum, ne oldı, neçün oturmaysıñ mektepte desek, oca ocapçası Glinskaya netken, kelgen sınıfa, poka Mamutov ne vıydet s klassa, Enver, zanâtiy ne budet diye oturğan skamekasına. Er kes de bu balaya başlaylar baqmaya bütün balalar. Soñ bu utanıp çıqay de qaytı eve. Ana kelende arqadaşım razreşeniye oqumaya razreşeniye qolundan gene varıp, vobşim balalar oquyıp başladı. O vaqıtace ne qadar vardıq yazmaylardı.